Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Leewa Voda em Himmel, ekj dank die fa disen Dach un ekj dank die fa dise Stund. Un ekj bäd een Säajen äwa jieda een, waut sikj Tiet nemt, dit auntohorchen. En Jesus sien Nomen. Amen. Un wie haben aul een poa Doag, ooda een poa Wäakj von Efeesa jerät. Un vondoag es uk noch mau een bät doavon. En Efeesa 1, Varsch 18 derch 20, dee sajcht es dit: Mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben, un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en junt wirkjen lat, dee wie aun am jleewen. Daut es deselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Hee well haben, wie sellen daut bejriepen kjennen, waut hee fa ons jedonen haft un waut fa eene riesje Krauft hee en ons wirkjen lat, aul dee, dee aun am jleewen. Kjenn wie daut jleewen ooda bejriepen? Daut es sien Velangen fa ons, daut wie daut jleewen kjennen un bejriepen kjennen, wäa hee es un wäa wie sent en Christus. Reema 8, Varsch 18, dee sajcht es dit: Fa mie to beseenen, sent dise Lieden nich wieet met de Harlichkjeit to vejlikjen, dee ons saul openboat woaren. Dit es woo de Plautdietscha daut sajen deit. De Enjlischa, dee sajcht: "The glory which shall be revealed in us." Soo, dee wudd sajen, daut de Harlichkjeit Gottes, dee woat en ons jeopenboat woaren. Un wan wie no Efeesa gonen, waut Paulus doa daut soo utlajen deit, wäa wie sent en Christus, dan stemt Reema uk, wiels daut haft uk Paulus jeschräwen. Un de Bibel, dee stemt von hinjen bat väaren, dee kjemt aulawäajen toop, dee pausst toop. Un doa es daut soo sajcht daut, daut wie daut en ons bejriepen. Un daut es een Unjascheet. Wan wie daut bejriepen, wäa wie sent en Christus, ooda wan wie bloos luren, wäa wie woaren sennen em Himmel, daut moakt een grooten Unjascheet. Hosea 4, Varsch 6, dee sajcht es dit: Mien Volkj es to nuscht jeworden, wiels dee nich belieet sent. Un doa es daut soo, kjikjt ekj uk veschiedne Äwasatungen, un dee hauden uk veschieden to beschriewen. Plautdietscha sajcht daut, wiels dee nich belieet sent. De Enjlischa, dee sajcht, daut an daut aun Kjantnis fält, doawäajen wieren see vesteat. De aundra, dee sajcht, de Huachdietscha sajcht, wan see nich lieren wullen. De aundre Äwasatunk em Enjlischen, de NLT, New Living Translation, dee sajcht, wan see nich wullen Gott kjanen lieren. Un daut es daut selwje fa ons uk. Daut es onse Wol vondoag. Wan wie Gott kjanen lieren, wan wie siene Kjantnis sieekjen, wan wie dee studieren, un dee kjenn wie en Gott sien Wuat sieekjen, doa kjenn wie dee studieren, un wie kjennen uk met dän Heiljen Jeist. Daut es fa waut Gott ons dän Heiljen Jeist jeschekjt haft, toom daut wie kjennen siene Kjantnis kjanen lieren. De Heilje Jeist, dee es ons Halpa, dee es ons Comforter, dee well ons doa sennen. Un wan wie doaraun denkjen doonen, wan wie bloos ons Ticket nom Himmel wellen, un wie äwens nich doarom jäwen, wie en ons Comfort Seat bennen sitten bliewen, un wie nich siene Kjantnis kjanen lieren wellen, wie nich wellen lieren, wäa wie sent en Christus, dan sajcht es een Schriewa, wan wie em Himmel woaren nenkomen un wie ons fleeschlicha Kjarpa aufjelajcht han un wie dän jeistlichen Kjarpa han aunjetrocken, dan woat ons aules openboat woaren, waut wie en ons Jeist bennen han. Un de eena, dee sajcht, daut von wie woaren roaren, wan daut wie daut soo jlikjjeltich jenomen han, daut wie daut aul nich han aunjewant, wäa wie sent en Christus. Oba Gott es ons leewenda Voda, hee es ons vejäwenda Voda, un hee woat ons daut uk vejäwen, un daut es wua hee ons woat onse Tronen aufwauschen. Doa sent Menschen, dee sent soo depressed un soo betrübt, dee wellen daut goanich hieren. See wellen sikj nich de Tiet nämen un daut hieren, un wäa wie sent en Christus, waut wie ne Krauft han. Un daut es waut Paulus en Efeesa ons well rutbrinjen, wäa wie sent en Christus. Oba wie han ne Wol. Woascht du die emma loten von dän Fient velieren? Un du daut soo emma sajen, waut et met die nuscht es? Veleicht jleefst du, wan ekj dit väabrinjen doo, du weetst nich. Veleicht sajchst du, du weetst goanich, waut miene Weedoag sent. Du weetst nich mol, waut miene Trubbels sent. Wuarom kaust du soo dit sajen? Ekj well die een Dinkj sajen. Un dit es Poat von mien Läwen. Mien Läwen, waut mie bat hia jebrocht haft, daut ekj dit väabrinjen doo, daut ekj een Passion ha, daut to lieren, wäa ekj sie en Christus. Daut haft nich mien Passion jebrocht, met daut ekj emma een scheenet Läwen ha jehaut. Daut es nich hia aunjekomen, wan daut ekj emma ha aules voll opp jehaut. Un daut es wua ekj em Wuat Gottes sieekjen doo, en Christus un dän Heiljen Jeist sieekjen doo. Wäa ekj sie en Christus. Un Jesus sajcht, ekj ha junt, soo aus en Johanes 10 sajcht, de Diewel kjemt toom aules venichten un vestieren. Un ekj sie junt jekomen toom junt Läwen jäwen un daut voll opp jäwen. Un daut es nu waut ekj sieekjen doo, un daut es waut ekj junt metdeelen doo. Daut es waut mien Velangen es. Mien Läwen es nich bloos Sonnenschien emma jewast. Mien Läwen, ekj sie eene sea fien feelende Persoon. Jie woaren mie veleicht vondoag een bät bäta kjanen lieren, oba daut es mien Testimony to junt, daut waut mie bat hia jebrocht haft. Wan mie wee jedonen wort un mie kort jekomen wort, daut wia en mie un daut wia en mie. Un daut es waut wie en Dokta Leaf äa Buak jelieet han. Wan wie han een 70% Chance, daut wie jieda Dach woaren somewhere wee jedonen woaren, ooda irjentwäa woat ons sent kort jekomen, wie woaren ons selfst sent kort jekomen. Un dan ha wie een Choice, waut wie met daut wellen doonen. Un wan wie doa nuscht nich met doonen, daut woat jrata un jrata un jrata. De Bibel sajcht, onse Jnod es jieda Morjen nie. Un daut haft uk met to doonen, wan derch de Nacht, wan wie schlopen, doa sent Hunderte un Dusende Zellen, waut en ons Vestaunt fresch wausen doonen, jieda Nacht, wan wie schlopen. Un soo, jiedes Morjes hast du een Choice to moaken. Dise Baby Cells, woascht du dee to waut Positiewet vedriewen, dan motst du doa waut met doonen. Un wan du nich deist, dan backen dee automatisch to diene negative Bescha. Un doa hab wie väl von jelieet derch Dokta Caroline Leaf äa Buak. Un doa es daut, soo lieed ekj daut. Ekj haud een Choice to moaken. Un ekj hab doa aul fa 8 Joa met jeschauft. Un ekj kom jieda Dach wieda. Un daut es een Prozess. Un daut es waut Gott well han. Wie sellen wieda komen, wie sellen no väaren wajch komen. Oba du hast een Choice, waut du west met dise niee Baby Cells doonen. Un daut es waut ekj uk een Choice haud. Oba ekj wist nich, waut ekj fa een Choice haud. Un doawäajen deed ekj nuscht met de Baby Cells. Un dee bakten sikj aun dise negative Clusters aun. Un daut jeef een stoakja, groota Boom. Un ekj lieed nich rajcht to vejäwen. Soo, daut drekjt unja un daut drekjt unja. Un dee säden to mie bloos emma: "Vejäw." Jo, woo vejäw ekj? Un ekj deed waut ekj docht, daut ekj vejäwen deed. Oba wan doa irjent een kjlienet bät waut oppkjeem, dan reet daut aun daut rauf un daut deed soo wee un daut wia soo aus wan et emma jrata wort un emma jrata. Un ekj haud daut äwa däm unjajestoppt un unjajestoppt un unjajestoppt. Ekj docht, ekj deed vejäwen, oba really haud ekj bloos daut unjajestoppt. Ekj haud daut soo wiet unjajegroft un daut waut de Diewel wull han. Ekj sull daut unjagrowen, ekj sull daut unjagrowen, daut ekj daut nich mea wudd finjen. Oba Gott sei Dank, ekj hab Persoonen jefungen, waut mie han jeholpen daut väatogrowen. Un aus daut väagrowen deed, ekj veschmolt. Ekj schrieech, ekj vebruak rein gaunz to 1000 Bieta. Un aus dee 1000 Bieta aule vebroaken wieren, daut es wua Gott kunn waut met doonen. Hee kaun nich aun diene Trubbels un aun diene Dinja aunschaufen, wan du daut bloos unjastoppen deist. Un daut es waut ekj haud jedonen. Ekj haud bloos miene Dinja unjajestoppt. Un aus dee oppbruaken un dee vebruaken, dan kunn Gott doa waut fa moaken. Dan kunn hee mie halpen, wan ekj no siene Help froagen deed. Ekj hab veschiedenste Menschen jebrukt. Gott haft mie veschiedenste Menschen en mien Läwen nenjebrocht, waut hee wist, waut mie wudden halpen kjennen. Un ekj saj Gott Dank. Ekj sie doavon rutjekomen un ekj hab doa kunt Siech äwa han. Un daut es von wanea ekj dän Passion hab, junt dit väatolajen, junt to sajen, doa es Hopninj, doa es, soo aus daut sajen deit, de Woarheit moakt frie. Un daut kjenn wie en Christus han. Daut kjenn wie met de Help von dän Heiljen Jeist kjenn wie daut han. Un daut es waut Väarajcht waut wie han, aul dee waut aun Gott jleewen. Un wan jie wellen mea Dinja, more detail von daut weeten, lot mie wellich weeten. Ekj hab eene lange Jeschicht, eene lange. Un ekj weet, daut nemt too väl Tiet, junt dit hia gaunz to vetalen. Oba wan jie jleewen, daut ekj dit hia väabrinjen doo, wan ekj weet nich, waut Video es, dan sie jie oajch. Ekj wia soo deep benn, ekj haud nich mol mea Lust toom läwen. Ekj wull nich läwen, ekj wull doot. Un Gott sei Dank, doa wieren Menschen, dee kjeemen mien Läwen nenräden. Un daut es waut ekj vondoag well. Ekj well die Moot moaken, ekj well die Läwen nenräden. Doa es Hopninj. Doa es Help. Un Gott, dee luat doa. Hee well han, du saust die opmoaken, du saust am froagen un hee well die jieren halpen. Un daut es fa waut hee ons dän Heiljen Jeist jeschekjt haft, daut hee ons halpen well. Un dee es bie ons to jieda Moment. West du vondoag Help han? West du frie woaren von dien Dinj? Daut eenjemol jleew wie, daut sent aul de utaliche Dinja, waut doa es, daut see soo schlajcht sent. Oba jleew mie, hia es dit soo en ons Jedajchtnis. De Dinja, waut de negative Jedanken, de negative Jedanken, waut wie hia es dit soo feeden doonen, we're feeding them, soo aus de Enjlische dan wudd sajen. Dee sent krakjt soo schlajcht aus wan du physische schlajchte Dinja doonen. Dee doonen aun dien Kjarpa, aun diene Seel, doonen dee krakjt soo schlajcht aus wan du daut physisch wurscht doonen. Soo, wan du die befrädjen deist, daut, oh, ekj well daut aula hia es dit soo benn, dan saj ekj die, daut de Bibel dee sajcht, waut dien Hoat von voll es, daut kjemt dien Mul rut. Soo, du kaust daut goanich hia benn behoolen, daut kjemt rut. Soo, west du Fräd, west du Frieheit han, west du frie woaren, doa es Help un daut kjenn wie en Christus doonen. West du Help han, ooda west du en een Pity Party benn sennen, soo aus eenje daut sajen? Jleichst du daut, wan Menschen die bejaumren un du Attention kjrieen deist doaderch, daut, oh, met mie es daut uk soo prass, met mie es daut uk bloos soo daut? Jleichst du daut? West du doa soo benn bliewen? Ooda west du Help, west du Freedom en Christus? Du hast ne Wol vondoag. Ooda sajchst du to die, daut es uk aula soo miserable met mie, daut es uk aula soo schlajcht, dee behaundlen mie uk aula soo schlajcht. Daut es nich leicht doa rut komen, oba met Gott siene Help es daut mäajlich. Un daut es een Freedom, waut ekj die nich kaun utspräakjen, waut daut en däm Hoaten jäwen deit, wan du kaust frie sennen. Un daut es, fa mie es daut goot daut wieet, daut to doonen. Johanes 8, Varsch 32, dee sajcht: "Un de Woarheit woat junt frie moaken." Daut es waut de Woarheit deit, dee moakt ons frie. Un wan du onschuldich west bliewen en Gott sien Wuat, un du nich west Gott sien Wuat noforschen, du Gott nich west noforschen, am sieekjen west un Jemeenschoft han met am. Daut es krakjt waut Soton well. Hee well han die jebungen hoolen. Hee well die doa soo faust hoolen. Daut es krakjt waut sien Wensch es, waut hee well han. Hee well die jebungen hoolen. Soo waut es onse Ziel? Un daut es wua hee sea sajen deed. Un daut säd hee to de Priesta. Dit es een gaunza Aufschnett, wua hee to veschiedne Menschen doa räden deed. Un dit es wua hee to de Priesta sajen deed: Miene Menschen sent vestieet worden, wäajen dee daut aun Kjantnis fält. Waut deit die vondoag stieren? Wan du nich weetst, dan froag dän Heiljen Jeist. Hee woat die daut sajen. Hee well die daut sajen, hee well die doa uk met halpen. Ekj weet daut Menschen haben Probleme. Un doa es daut soo, jie motten daut uk vestonen. Wan jie aun een Dinkj äwakomen, dan woascht du doa nich perfekt sennen. Ekj sie nich perfekt. Ekj kom aule Dach kort. Oba daut es wua de Jnod Gottes nenkjemt. Oba wan wie de Bibel jleewen, waut dee sajcht, un wäa wie sent en Christus, dan kjenn wie to Gott sajen: Voda, ekj weet daut dit es soo. Un ekj weet daut derch dän Doot, daut Begrowen un Oppstonen von Jesus Christus, hast du mie aules jejäft, waut mie fält. Un krakjt nu, en mien niejebuarnen Jeist, es de Heilje Jeist bennen un dee haft mie de Krauft jejäft, waut du brukst, om Jesus ut däm Grauf rutbrinjen. Dee Krauft hast du mie jejäft en mien niejebuarnen Jeist. Un daut es wuarom ekj kaun en Jesus sien Nomen kaun ekj jleewen un ekj kaun die daut jleewen. Un ekj kaun daut aunnämen, waut du fa mie jedonen hast un wäa du best un wäa ekj sie en Christus. Un wan wie dit werkjlich jleewen, dan mott aul dit garbage, aul dit Negative, daut mott rut. Daut mott veloten. Un daut es waut wie kjennen doonen. Wan du bloos west en dit Negative bennen sitten bliewen, dan roop ekj die aun. Go, komm ut dien comfort zone rut. Ekj wia von kjlien aun, wia daut mien comfort jeworden. Hia sitt see en disen kjlienen Cocoon bennen sennen. En dise Video bennen sitten bliewen. Un en dis pity party bennen sitten bliewen. Daut wia ekj von er nu sea kjlien, wia ekj doa bennen. Un ekj, daut wia, un daut wia, un daut wia. Bat dän Dach, waut ekj wist, dit wia jenuach. Dit brocht mie noch nich han, daut brocht mie bloos toom Doot. Un dan haud ekj eene Entscheidunk to moaken. Un dan säd een Maun to mie, hee säd: "West du daut? West du dän Change moaken? Dee woat nich leicht sennen. Väle Menschen es daut too schwoa, dän Change moaken. Un daut es diene Wol vondoag, aus du daut west." Oba hee säd: "Soo lang aus du nopp kjikjst no Gott, dan woat daut goot gonen. Oba wan du ieescht von Gott wajchdreien deist un hia sitt soo manche Menschen kjikjen deist, dan woat daut schwoa gonen." Un ekj hab daut jeexperienced un ekj hab daut uk, ekj weet waut daut deit. Wan ekj von Gott nich aule Dach no Gott kjikjen doo un mie aun am fausthoolen doo, un ekj hia sitt soo manche Menschen kjikjen doo un no dit natieelje, no dit earthly things, dan jeit daut boolt sea schrots. Wan du weetst nich, wua onse Krauft es, onse Krauft es en Christus. Un daut es, wua wie onse Krauft kjennen haben. Soo, ekj moak die Moot. Wan du Trubbels hast, kjikj nich hia sitt soo bloos no diene Omstend. Kjikj no Gott. Froag am. Hee woat die wiesen. Mien Wensch es, die to halpen un nich die to beleidjen ooda wee to doonen. Mien Wensch es, die opptohäwen, die Moot to moaken, doa es Rot, doa es Help en Christus. Soo aus Johanes 8, Varsch 32 sajen deit: "Un de Woarheit woat die frie moaken." West du frie sennen? Dan sieekj em Wuat Gottes, sieekj en Christus. Un froag dän Heiljen Jeist, wan daut es waut Gott ons dän jeschekjt haft. Hee well ons Frint sennen. Hee well met ons vetalen. Hee well ons Dinja openboaren. Ekj weet daut daut dit schauft. Daut hieet sikj interessaunt, oba daut es waut daut schauft. Un doawäajen, wan wie ons Efeesa 1 Varsch 17 derch 23 un Efeesa 3 Varsch 16 derch 21, wan wie daut to ons Jebäd moaken. Daut es waut ons halpt. Wan ons daut schwoa jeit, wan wie daut Jebäd bäden. Un daut kaust du krakjt en de Äwasatunk, krakjt en de Sproak waut du weetst, wua du die met goot feelst, waut du vestonen kaust. Bäd daut. Un daut woat nich die halpen, ooda woat nich Gott halpen, daut hee mea deit. Oba daut woat die halpen, daut diene Uagen woaren opjemoakt woaren fa de Woarheit. Daut du daut kaust seenen, wua de Soton die well veleiden, wua hee die well faustjebungen hoolen. Soo eefach aus daut es, moak dien Hoat op. Fang aun to sieekjen. Woa hungrich no Gott sien Wuat. Un saj: Gott, ekj kaun nich lenja soo stell läwen, ekj kaun nich one diene Openboarunk, one diene Revelation kaun ekj nich mea läwen, waut du fa mie jedonen hast. Un ekj well nich mea froagen un prachren un doonen fa daut, waut du aul jedonen hast fa mie. Wan dan, aus Jesus aum Kjriez storf, dan säd hee: "It is finished." Un wan hee sajcht: "It is finished", dan meent daut, daut es foadich un daut es doa aula reed fa ons. Wan du dit woascht vestonen, daut woat een Endanis, daut woat een Change moaken en dien Läwen. Dit es nich, wan du dit eemol, dise Openboarunk hast jekjräajen, daut et dan aula äwa es. Daut es een Prozess derch dien gaunzet Läwen. Oba wan du daut ieescht eemol jeschmakjt hast un du doavon Erkjantnis hast, dan weetst du, daut es nich een Schultjefeel, daut es nich een Jeschlap. Oba du kjikjst verwajch un du weetst, wan du hast de Woarheit jeschmakjt, du hast daut jeschmakjt, waut daut es, dän jratsten, daut Aufschapen von waut daut es, frie sennen. Daut es waut daut es. Die fält dän Heiljen Jeist, om dit werkjlich openboaren. Froag am. Un doa hab wie aul ea von jelieet. Gott sien Wuat, aul daut Logische, daut es Logo, daut es waut de Logic es. Oba de Heilje Jeist, dee well die Dinja openboaren, waut direkt von Gott komen. Un daut es Rhema. Daut es waut du hast daut soo, un dee beid, wan dee toop schaufen, that is powerful. Un daut es waut ons fält. Ekj froag die nu, met mie toop dise twee Schreftstäden äwaläsen, waut ekj doa aul säd, waut wie wellen to ons Jebäd moaken. Un daut finj wie en Efeesa 1, Varsch 17 derch 23 un Efeesa 3, Varsch 16 derch 21. Soo, dit sajcht hia, dit soo en dän 17. Varsch, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen, am bäta kjanen to lieren. Mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben. Daut hab wie je aul jekjräajen. Un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee wie aun am jleewen. Daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Huach äwa aule Macht un Jewault un aule Krauft un Harschoften, dee doa jenant woaren kunnen en dise Welt, ooda en dee, dee doa noch kjemt. Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väaschta äwa siene Jemeent jesat. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft, doaderch daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Un dan em dredden, Efeesa 3, Varsch 16 derch 21. Un ekj bäd fa junt, daut hee doano, aus hee rikj aun Harlichkjeit es, junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to sennen. Daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht, un daut jie muchten en Leew faustjewortelt sennen. Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Jie sellen Christus siene Leew kjanen lieren, un dee jeit väl wieda aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen, soo daut jie vollends un gaunz han kjennen muchten, waut Gott fa junt haft, däm dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen. Däm traft aule Ea en de Jemeent un en Christus Jesus derch aule Jenerationen en aule Eewichkjeit. Amen. Waut fa een kraftvollet Jebäd es daut. Un even Paulus, dee sajcht opp eene Städ: Ekj hab noch mau jrods een Enblekj von wäa ekj sie en Christus, waut hee fa mie jedonen haft. Opp eene aundre Städ sajcht hee: Ekj hab aul soo väl daut jekjräajen. Oba daut es een Prozess, daut es een Prozess derch ons gaunzet Läwen lang. Daut to bejriepen un to vestonen un emma deepa to seenen, wäa wie sent en Christus. Wan du Froagen hast, roop mie wellich aun. Ekj vetal jieren met die. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.